Uy, daan. Tirahan sa bubig, nasa bubog. Pison guys. Pison guys. Uy, nawa. Ay, daan na. Pison. Pison guys. Yes. Pison guys, pison. Ang ganto. Pison guys. Guys, pison. Mamsa yata. Mamsa yata to guys. Yeah. Pison guys. Yeah, pison guys, pison. Uy. Saan eh? Saan? Ano eh? Pagkatakan mo ito kanina. Matay balik ka ni. Muro na sa hangitan eh. Palag man ito kanina. Pasig isuktok. Basig ka ng pugaw ba?